Dèyaq nø mvrà dvpǿ, mvrà zìbè nø pà íe wa lòng nøngmaqí vtáshaq í dø tiqdvchá shø̀nlv́m íe. Mvrà dvpǿ, mvrà zìbè nø shì lòng íe wa nø Roma kàru 6 tut 23 ciq taq vrūòe. Vrá nø mvrà wa we nø vsvng tiq gǿ kèní bung daqì wa we 5 tut 12 ciq taq gø v̄le. 2 Koqkv́m 1 tut 1 ciq kèní 17 ciq taq bá we mòngkà kèní dvdvmlv́m wèí. Mvshǿl mòngkà yawál nø nøngmaqí vtáshaq íe. Inìgø nøngmaq nø gvray mòngkà kaq gvzà rvnaq dø vpǿ dø màdvda mì vhú vhwaq a lìe. Wervtnø tiqlvng màlé ni vrv̀m minit sekv̀n nari rvtø̀ vrv̀m taqø mòngkà yarì svng nøt mvcø̀n nvng vdè vgo mvcì taq shv̀mshií vtaqò padø vcaq dø dvdvm nø cv̄nshì ràì we íshàe. Roma 6 tut 23 ciq taq mvrà zìbè nø shì lòng íe wae. Yalòng nø hí wurí vléshì we mvrà, kà shǿn vléshì we mvrà, nø tní dvdvm dvdøq vléshì we mvrà yadø gvzà vl we íe wa kà íe. Vrá gvray ang jejú gønpaq mv̀ng nø Kristu Yesu nøngmaq vkàngpè vdòng taq lún we dvciq lvpat gø̀nshaq íe wae. Wervtnø nøngmaqí yayv́ngø tá shá ràe. Darì Israel vsvngrì dvhø̀ taq vní wál vwálshì yà ngì. Tiq wál nø Yuda móng wál í nø, tv́n tiq wál nø Israel móng wál í yà ngì. Israel móng wál nø Samari wamà ø Ahazia nø koqkv́m wáshì nø vní nǿng vmaq nà ke. Angí nø Yehowa mv́rdv̀ng taq mvgvm màshvla bv̀nlì rì wàò nø angpè angmè maqí cv̀n yà ngà mvgvm tvrà rì cà nò we tiq pè í yà ngì. Israel cèrì kaq mvrà wá dvzár yà ngà pè Yerobom tvrà cv̀nshì nø Baal pvrà svng gø dvzø mò nø noqò we íe wae. Yadø wàò weí Yehowa nøt kaq svng høp dvzá rò we, shv̀mná rí dvzá rò we vl yà ngì. Ahazia koqkv́m nø tiqni nø tiqni taq Samari wamà ang chø̀m mvdv̀m dǿng kèní bv́ngkà taq kèní vjāá mì nø zàe wae. Ang góng mvmé zàá mì. Angí nø dvzv́rshúrì kaq dvzá rò nø ngà zá yv̀ng yalòng banlv́m mvbanlv́m lòng kadø í we tvrà Ekron pvrà Baal Zebub svng èrøtnàv́mshà wa nø dvzv́r yà ngà. Iwe koqkv́m pè Ahaziaí Ekron pvrà Baal Zebub svng dvzá rò we mvdò kaq tvrà ram vgám dvtúlv́m dvpvt Eliya svng bung dvzv́r yà ngà. Tvrà ramø koqkv́m pèí dvzv́r cèrì vhǿm bǿà nø Eliyaí Israelí vdòng taqø gvray màvl rvt Ekron pvrà Baal Zebub svng røtlv́m namaq èdìnøng ma a lòe. Koqkv́m dvzv́rrì kaq Eliyaí rá a lò we nø nà nàyálshì we yøpjv̀m kèní kungshì mèlún lú ngò, nà nø jø̀ngjǿng èshì longe a lòe wae. Wedø èv̄llv́mnøng nø a lò kà rvt koqkv́m dvzv́rrì vtv́ng ráì nø koqkv́m pè shìlv́m lòng svng dvtáòe wae. Wekvt koqkv́m pèí Eliya kaq kàdvtutshú pè í we shá bǿà. Koqkv́m pèò cìldù tiq pè nvng cìl cè 50 gǿ svng dvzá rò nø Eliya svng go dvzv́r bǿà. Cìldù pè nvng cìlcè 50 gǿí ang svng vhǿm bǿà nø, Gvray vsvng pèé, koqkv́m pèí èdi daq wae a lòe. Eliyaí ngà nø Gvrayò vsvng pè ǿngà kvtkèní nø, dìng kvtkèní nø, muqlàng kèní svmi vja daq weí nà nvng nà cìlcè 50 gǿ leqnà kvtnøng vl bǿà. Wekvt muqlàng kèní svmi jø̀ngjǿng vjá daqì weí cìldù pè nvng ang cìlcè 50 gǿ nø wela ngí ni cø̀mzøm vkatná mì Gvrayí kàngéò we shashìe. Vrá vní kvt wa kvt koqkv́m pè Ahaziaí nø angò cìldù pè cìlcè 50 gǿ dvzá rò nø goaq nà. Angmaqí Gvray kàrvtutshú Eliya svng vhǿm bǿà. Gvrayò vsvng pèé, koqkv́m pèí tiqdvshaqí èdi daq wae a lòe. Eliyaí vtà ngò nø, ngà nø Gvrayò vsvng pè ǿngà kvtkèní nø muqlàng kèní svmi vja daq weí nà nvng nà cìlcè 50 gǿ leqnà kvtnøng a lòke. Muqlàng kèní svmi vjá daqì nø cìldù pè nvng cìlcè 50 gǿ nø wela ngí ni svmií cø̀zø vkatná mì wae. Wemèpvng koqkv́m pèí vshøm poq wa poq cìldù tiq pè nvng cìlcè 50 gǿ vrá dvzv́r bǿà. Angmaqí vhǿm bǿà kvt Eliya mv́rdv̀ngø pv̀nciq tushì nø ngǿmshì sórí, Gvray vsvng pèé, nà gø̀nshaq svng, ngà gø̀nshaq svng gø nà dvzømshú ya 50 pè svng gø̀nshaq svng gø nà mv́rdv̀ngø taq vpǿ dø dèduqnashà. Eyà ngò, muqlàng kèní svmi vja weí cìlcè 50 í we vní mvdò nvng øpshú dù vní pè vkatná mì. Wedø ínìgø akvt ngà gø̀nshaq svng gø nà mv́rdv̀ng taq vpǿ we dèduqna ngà wvng nímshø̀nge a lòe. Wekvt Yehowa svng, Yehowa angí dvzá rò rì dvzv́rí Eliya svng ang nvng èdivm pàmvrà mèsèreni a lòe. Eliya búngá mì nø cìldù pè nvng tiqdø koqkv́m pè yv́ng svng dìá mì. Wekvt Eliyaí koqkv́m pè svng Yehowa yadø wae. Israelí vdóng taq røtshìlv́m gvray màvl rvt Ekron pvrà Baal Zebub svng røt dèzá ròe ma. Wervtnø nà nàyálshì we yøpjv̀m kèní vrá kungshì mèlún lú ngò, nà nø jø̀ngjǿng èshì longe wae a lòe. Eliyaí shø̀n bǿà we Yehowa gvray kà dø tiqdvchá Ahazia koqkv́m pè shìá mì. Yalòng nø sháò mvdv̀mø vléò we mvrà í rvtnø mvrà wázì bè nø shì lòng íe wa we mvshǿl gvzá rvnaq we íe. Wervt nøngmaq kagǿ gø vyáshì rà we tiqpv̀n í we kaq svng dvdvm laq rǿ ni pàmvrà.